Dobrodošli u podcast koji svaki tjedan donosi po jednu kontroverznu temu. Tabure, sjedite i neugodno se smjestite. S vama su Gabriela, Ana Marija i Ivan. Danas pričamo o JK kontroverzama koje su se dešavale u vezi transrodnih ljudi. Dakle, svi mi ovdje volimo Harry Pottera, jel tako? Svi smo više manje upućeni. Ko ne zna, to je stvarno čudno je da netko ne zna šta je Harry Potter, no nebitno je pratite li priču ili ne. Ono što je bitno je što se događa na Twitteru, to je što se počelo događati u ranom lipnju ove godine, kada je JK počela sa svojim izrazito anti-trans tweetovima. U nekim razgovorima sa drugim ljudima koji vole Harry Pottera, mi smo zaključili da ljudi u Hrvatskoj o tome ništa ne znaju, pa bi vas za početak proveli kroz tu priču ukratko. Dakle, bio je jedan članak koji se na ljude uglavnom obratio se ljudima koji menstruiraju sa tim nazivom, ljudi koji menstruiraju. I J.K. Rowling nije bilo jasno zašto se nije taj članak referirao na te ljude kao jednostavno žene. Pa jednostavno zato što nisu svi ljudi koji menstruiraju žene, ne identificiraju se tako i među ostalim ne menstruiraju sve žene zbog raznih zdravstvenih i drugih razloga. Da. I tu je sad krenula cijela drama gdje su ju mnogi napali, mnogi podržali, a ona je u svojim uvjerenjima ostala koegzistentna i nije se ispričala, iako je povrijedila mnoge ljude, među njima mnoge svoje obožavatelje. Da, i to je još eskaliralo baš brutalno. I sve je kulminiralo u eseju kojeg je ona objavila na svojoj stranici, koji se zove TERF Wars Essay. Za one koji ne znaju, TERF je skraćenica od Trans Exclusionary Radical Feminists, dakle radikalne feministkinje koje isključuju trans žene iz svoje zajednice i feminističkog pokreta, gdje je ona u nekih 5 točaka objasnila zašto je protiv toga. Ono što se mi pitamo danas je zašto to nije došlo do Hrvatske. Dapače, je u nekoj minimalnoj količini, pojavilo se u rubrici Kultura na portalima. I prvo pitanje koje imamo je zašto je to u kulturi, jer samo zato što je ona spisateljica knjiga, nekako mi se čini da je to puno veći kontekst i širi od rubrike Kultura. Što vi mislite? Pa ne znam, mislim da je to više onako žuto. Ja bi to stavila u neku žutu rubriku jer to je definitivno neki skandal koji se desio kao takav, ali mislim da to nema veze s kulturom, doslovno kao da je ona Dostojevski ili nešto. Doslovno da, Zato što, i da, je to bilo onako, nekakvi mali naslovi, mali članci, objavljeni skroz nebitno, na portalima, u novinama, da ništa, i u drugim medijima. Što je čudno je ti Hrvatska jedna od mnogih zemalja na svijetu koja obožava Harry Pottera masovno i upravo se nalazimo u nekakvoj predbožićnoj Harry Potter maniji koja je postala tradicionalna kod nas. Trenutno imamo Harry Potter maraton na televiziji i Harry Potter merch je omiljeni poklon za Božić, očito kako je ponuda u svim dućanima odjednom eskalirala i nude ih svi, od skupljih do jeftinijih trgovinama. I ne znam kako je kod vas kad ste bili mlađi, ali ja se sjećam kad sam ja kao mlađa jako željela sve u vezi Harry Pottera i nisam mogla, ne možeš
robu ili nešto naći ispod 150-200 kuna, danas možeš za 40 kuna u najjeftinijim dućanima sa službenim logom od Warner Brothersa. Ja se sjećam, na primjer, kad sam ja bila mala, ja sam prvo gledala film i onda onak baš sam se zainteresirala i tražila sam mamu i tatu da mi kupe prvu knjigu Harry Potter i baš sam bila, sjećam se kako sam ležala na krevetu i čitala to onako bez prestanka, da mi je bilo full zanimljivo i znam da sam isto i 7. dio dobila za Božić, ne znam sad koji, tek kad je izašao znam da mi je to bila onak major želja i bila sam kod bake i dede za božićne praznike i to sam čitala i onak baš to se jako veže uz moje djetinjstvo i znam stalno gledamo Harry Pottera, nikad nam ne dosadi kad god je na TV-u gledamo ga i baš je onako gripping i knjiga i film. Mislim, kasnije se ta radnja malo rastopila i u filmovima i u knjizi možda neko ko nije baš major fan, kad krene ta neka retardacija radnje, to malo i bude i dosadno, ali uglavnom svi to vežemo u svoje djetinjstvo, pogotovo mi koji smo ova godišta, a sad kako su djeci nametnuli isto, ovim maratonima pred Božić i sve to zbog nas možda, starije generacije puštaju. Sad su i djeca full zabrijela na to. A i gledaj, mi starije generacije odgajamo djecu i njima ćemo i prenijeti ljubav prema Harry Potteru. Da, samo je sad pitanje, htjela sam isto reći, J.K. Rowling, mislim da nije to doprlo do Hrvatske, jer, na primjer, to je na Twitteru, a ne znam koliko populacije Hrvatske uopće koristi Twitter. I koliko uopće, naravno, mi dobijemo ono što naši ljudi koje mi pratimo retweetaju ili lajkaju. Čak i ako si na Twitteru, znači moraš imati neku populaciju koja prati J.K. Rowling. Znači mi doslovno znamo da je ona spisateljica Harryja Pottera. Ako nisi baš major fan, nećeš ju ni pratiti onak, realno. A to je istina, ali internet je široka sfera i ono što se desi na jednoj društvenoj mreži, u ovom slučaju Twitteru, ne ostaje tamo, nego se širi. Znači o tome su svi strani mediji pisali i bila je velika stvar i mnogi glumci iz Harry Pottera su se službeno medijima obraćali, znači ne preko društvenih mreža, nego službeno medijima su se obraćali da bi izrazili svoje neslaganje sa mišljenjima J.K. I nastojali zadržati fanove koliko toliko investiranima u svijet Harry Pottera. Tako da, mislim da ne ostaje to u Twitteru i nije do toga. A ne znam, mislim, mi smo svi u svojim bablovima, mi to znamo i ako u naš babl to ne prsne, ne dođe, nećemo nikad doći do toga. Onda druga stvar je što kod nas transrodnost i općenito gay populacija, da, mislim je, ali još je u izradi, u izgradnji. Ljudi se još moraju informirati uopće šta je transrodna osoba, kako to funkcionira, šta su gej ljudi. Doslovno, mi jesmo kao napredna država, ali mi smo država u tranziciji što se tiče toga, takvog društva. I onda mislim da više to odjekne u Velikoj Britaniji zato što oni su baš već se godinama, da, i Americi godinama bave tim i onda kad tako nešto izađe, ljudi baš polude. Jer ne mogu vjerovati da njihova omiljena autorica izjavljuje takve stvari, a oni su liberalni, open-minded ili nešto, kao society. Hrvatska koliko god da se voli predstavljati kao neka zapadna zemlja, daleko od zapada. Pa da, mislim. I dalje smo mi Balkan. Balkan, uvijek. Pa da, znali smo kakvi se ekscesi događaju i sve kod nas. I doslovno da pitaš, da ideš intervjuirati ljude po ulici i pitaš ih šta vi mislite o transrodnim ljudima, šta vi mislite o gej populaciji, da ih pitaš koje su seksualnosti, možda ne bi čak znali nabrojati, a o rodovima da ne pričamo, tako da vjerojatno i ljudi ne mogu niti razlučiti seksualnost od identifikacije rodne, ničega, znači ljudima treba toliko edukacije i svega, oni ni ne mogu upasti u taj bubble toliko jer ne interesiraju se, oni će samo možda i proscrollat mimo toga i još to kad baciš u neku rubriku kultura. Da, to neće niko popratiti na kraju krajeva. Da. A da ne zaboravimo da je veliki dio Harry Potter fan baze upravo iz LGBTQ zajednice, plus toga što je upravo cijela Harry Potter franšiza, tematika koju te knjige nameću o prihvaćanju različitoga i drukčijega, pomogla ljudima da
come outaju, da izađu izađu iz i ormara, i da se identificiraju kao ono što jesu. I plus što ona sama navodi onako love conquers all. Da. Da, ali u tom nekom smislu ona je ekskluzivna što se tiče transrodnih ljudi. Znači, meni je to... Dakle, TERF. Da, ona je TERF i to mi je ok, ti imaš svoje opredjeljenja, ali na neki način gaziš ljude doslovno od kojih si zarađivao, gaziš hrpu djece koja su sanjala o tom čarobnom svijetu u kojoj oni mogu biti bilo šta, voljeti bilo koga, doslovno i identificirati se kao ono što oni jesu. I onda to je baš ne major ironično, nego ono baš povrijedi većinu te djece koja su odrasla na Harry Potteru. Zato se upravo desilo i to da jako puno fanova, čiji je Harry Potter bio velik dio života, odustaju od franšize, odustaju od te priče jer jednostavno ne mogu se pomiriti s time da je autorica knjiga koje su njihovo djetinjstvo obilježile ima takvo mišljenje o njima samima. Povrijedilo ih je to na osobnoj razini, premda je ona naravno to govorila na internetu općenito, nikome osobno. Da gledaš isto ljudi koji se odvajaju od tih stavova i ne žele odustati od tog čarobnog Harry Potter svijeta. A neki čak idu i u takve radikalne mjere kao što je paljenje knjiga, znači Harry Pottera, doslovno, jel tako? Da, stavljaju videe po društvenim mrežama, Twitteru, ponajprije gdje je cijela priča i započela, što je onako pokret inspiriran jako negativnim stvarima u prošlosti, onako na šta vas prvo asocira paljenje knjiga. Naravno na Nazi German, da. Tako da, koliko je to pravi način za odgovoriti na te stvari, naravno ima i fanova koji su pokušali to na miran način riješiti i u komentarima na Twitteru joj govoriti ono kao pa daj malo pogledaj s druge strane. A da se opet vratimo na Hrvatsku, u biti kod nas je ono ne da nismo upućeni, nego kod nas trenutno je pomama za Harry Potter knjigama. Da se it blew up, ono, u fazonu da se knjige prodaju po koliko puta skuplje. Da, baš sad je zanimljivo, dakle traže ljudi darove i počeo taj maraton, to je sad trenutno završava na televiziji, maraton filmova i vjerojatno su se djeca zainteresirala i ljudi žele kupiti knjige. Prave knjige su nove i su zapravo jako skupe u knjižarama i ljudi žele kupiti rabljene, te na Facebooku ima u svakakvim grupama dosta potražnje za tim knjigama. I u komentarima jedina diskusija koja se provodi je kao zašto ljudi to traže, jel tome sad porasla neka vrijednost. By the way, izgleda kao da je, pogotovo u prvom i drugom izdanju, da knjige prodaju po nekih 300 kuna. Dakle, to je jedina diskusija, a o ovome znači nema riječi. Da, ne znam kako te dvije paralelne stvari se dešavaju. Znači u jednom dijelu svijeta ljudi pale njene knjige, pale Harry Pottera, odriču se tog cijelog magičnog svijeta, sve ono što je utkano u njihovo djetinjstvo, a kod nas people be like ono yes, spread it on me, sprinkle me with Harry Potter. Da, ali doslovno ovo neko komentar, ja što sam vidio da je neko prodavao za 100 eura knjigu jednu ili šta je to bilo. A iskreno mislim da je to trolski komentar na cijelu tu diskusiju, ali ne bi me začudilo i da prodaju za toliku cijenu jer ih je očito jako teško naći. Uglavnom, htio sam reći da to što sam objavljuju u tim grupama, onako da je neko stavio bundle knjiga, ne znam koliko, da je bio oko 1000 kuna, plus sama popularnost je očigledno, s obzirom da se u par kafića u Zagrebu organizira pub quiz, isključivo tematike Harry Pottera i ljudi masovno idu na to. Za vrijeme korone. I za vrijeme korone kao poštuju se epidemiološke mjere, sve super divno krasno. Međutim, to su, narod ide u redovima tamo, ti stolovi se moraju rezervirati zbog korone i svega, jel tako? I u prvom danu odmah plane. Čim se stavi obavijest na Fejsu, svi se ujave ili na Instagramu, nebitno, u DMs, odmah plane. A doslovno pola ljudi koji su bili na tom kvizu i znamo osobno par ljudi koji su išli, neki ljudi ne znaju
ništa o ovome o čemu mi trenutno pričamo. Većina. Tako da to mi uvijek to mi je ta fascinacija što si ti rekla, u jednom dijelu svijeta je doslovno paljenje tih knjiga, u drugom dijelu svijeta je daj mi sve te knjige, I have it now. Skroz drugi svemir. I tu se sad povlači zanimljiva tema za raspravu, a to je koncept Death of the Author i Authorial Intent. Dakle, to su dva pravca do kojih možete doći konzumirajući knjige, filmove, šta god. Dakle, Death of the Author malo radikalno zvuči kao smrt autora, ali to se zapravo odnosi na to da čitatelj materijal sebi prevodi i shvaća kako on to želi, bez na to da se obazira na autorove želje. A authorial intent, dakle autorova namjera, to je pokret, to jest pravac gdje se želi čitanjem knjiga vidjeti što je to zapravo autor htio reći i to je jedino što je bitno. I dakle, prema ta dva pravca su se većinom ljudi opredijelili. Neki su totalno izbacili Harry Pottera iz svog života, a neki samo zanemare to što je J.K. rekla, ok, ona je sad TERF, ali šta se to mene tiče, ja i dalje volim tu priču. Ta priča nije ona. Ja mislim da kad čitaš bilo koju knjigu, da ti to doživljavaš na svoj način i tome je čar knjige. Znači, film, ok, neke stvari su nam servirane, neke stvari u filmu ne možemo prepoznati, ne možemo vidjeti nikakve gej scene, ne možemo znati koje seksualnosti ili nešto. A pogotovo u Harry Potteru, mislim, to je ipak i za djecu, a sad kako znamo da je to jako veliko pitanje kako djeci predstaviti gej populaciju, na primjer, ili nešto. Tako da, ali mi svakako kad čitamo bilo koju knjigu imamo svoju interpretaciju tu neku. Pa mislim da je to isto shodno tome, mislim da je možda bolje da tumačimo kako mi hoćemo. Nekako mi se čini da je podjednaka balans, količina ljudi koji su odabrali jednu ili drugu stranu i nekako se pitam jel zato što ljudi odabiru authorial intent, jel tome možda kriv sustav obrazovanja u kojem nas od uvijek, od prvog osnovne u školama uče da moramo dokučiti što je pjesnik htio reći i to je jedino bitno i onako bude ti neko pitanje na testu i moraš znati šta je davno umrli pjesnik htio ovim stihom reći umjesto da te pitaju šta ti vidiš u tome. Da, neko kritičko mišljenje, neka interpretacija, definitivno treba se razvijati. A i mašta, jer to je svijet koji doslovno mi možemo kako god hoćemo shvatiti. Ja bih se također htio nadovezati, ako se sjećamo prije par godina, mislim i to je polemika koja se pojavljuje svaki godinu, 2-3, o uvođenju novih, recentnijih književnih dijela za lektire i za mature, tako da Harry Potter je uvijek bio tema polemika, što zbog te magije koja je materija knjige, da li je to dopušteno djeci prezentirati u takvoj mladoj dobi i u katoličkoj državi prvenstveno, u nesekularnoj državi. Pa je to uvijek bila problematika, uvijek se to, ajmo reći, stopiralo, ali iskreno mislim da to ne bi bilo loše. Ne mora biti isključivo Harry Potter, ali mogla bi biti neka recentnija knjiga slične tematike, tipa Twilight, ili nešto tako, da bi se ubacilo u lektire. To je tematika to je tema za drugi put, jer Twilight je više za tineđere, točnije tineđerice, ali... Pa ti tu diskriminiraš dječake. Ne, mislim, namjera spisateljice Twilighta je bila, njena ciljana publika su bile tineđerice, to je explicitly said. Uglavnom, svaki medij, svako djelo ima svoju ciljanu publiku. No dobro, mislim da nismo daleko od toga. Meni se čini da u Hrvatskoj, što god itko, računajući nas, pokušao uvesti u javnu sferu razgovor i ovu temu, neće to široko odjeknuti, neće ljudi početi o tome pričati, neće o J.K.
i uopće razmišljati, a kamoli sad stvarati neka negativna mišljenja i Harry Pottera isključivati i uopće ne smatram da je nemoguće da se Harry Potter pojavi jednog dana u relativno bliskoj budućnosti kao lektira. Da, kroz nekih 5-6 godina, barem za vrijeme našeg života, mislim da ćemo ga vidjeti na popisu lektire i za maturu. Što se tiče magije, mislim to je šta su kršćani počeli uvoditi kao, to vam je jako loše. Bogohuljenje, sotonizam i slično. Učimo djecu magiji, vještičarenju i tome, pa dobro, to nije knjiga u kojoj postoje uputstva kako činiti magiju. Uostalom, radi se o magičnom svijetu, ali ako ćemo igdje svrstati taj žanr, osim u knjige za djecu, to su misterij knjige. Dakle, u svakoj knjizi se radi o nečemu što Harry i ekipa ne znaju i slijede tragove da bi saznali o čemu se radi. Tako, to je neka receptura po kojoj J.K. općenito piše knjige. Da, i te knjige su više kao neki fantasy, dobivamo ta neka bića koje nam predstavlja autorica i doslovno razvijamo lijepo maštu i taj neki fantasy svijet. Da, pogotovo kad čitaš knjigu da imaš više mašte, više stojiš za toga, onako, sam sebi stvaraš taj svijet, ne ono kako ti ga prikažu na filmu, na primjer. A i poznati slučaj u Crnoj Gori gdje je za lektiru uveden Harry Potter 2018. godine, a izbačene su neka djela poput Desanke Maksimović i tome slično. Pa zašto se to ne bi moglo dogoditi kod nas, s obzirom da mi i u srednjoj školi, a i na kraju osnovne, otprilike, počinjemo čitati o francuskom realizmu, piscima koji su doslovno bili nadrogirani dok su pisali o najodvratnijim mogućim stvarima. Mislim, ja volim realizam, to je jedan od mojih najdražih područja u književnosti, a i generalno, ali mislim da je ajde malo budemo u korak s vremenom i poštovati tu povijest, ajmo reći, te neke najveće autore i slično, ali mislim i u današnje vrijeme nastaje sve više velikih autora. Tako da, pogotovo neovisno o žanru, znači može to biti fantazija, može to biti magijski svijet, može biti misterija, ako što ti kažeš da je vrlo često u ovoj knjizi aktualna, tako da mislim da mogli bi to vidjeti u skoroj budućnosti. Da, ja se slažem jer glupo je da čitamo konstantno nekim provalama Turaka, ok, Dostojevski svaka mu čast, ali zločin i kazna, na primjer, i tako neke stvari. To bi lako moglo biti zamijenjeno nekim drugim mozgalicama, to je knjigama kojima ćemo razvijati. A i kužiš da i onak imaš predmet koji se zove povijest i na tome ćeš učiti o povijesti. Da. Ne moramo mi na hrvatskom jeziku ili na kojem god jeziku da se raditi materiju koju zapravo učimo iz povijesti, onda opet razglabamo kroz viđenje nekog autora iz toga doba ili nekoga ko je to tako polemizirao o tome. Da. I to su knjige koje su obično pisane jezikom koji je teško razumljiv današnjim generacijama i nemaju ga potrebe realno učiti i razumijevati. I realno, jeste li pročitali koju od tih knjiga? Ja jesam. Ja jesam. Onda sam ja tu crna ovca, onak nisam, jer kao prvo sustav je takav da ne moraš ti pročitati knjigu, dovoljno je imati internet i znaš sve o njoj. Pozdrav profesorici iz hrvatskog u srednjoj, ali... Ana Mariju vraćaju u srednju. Poništavanje diplome i svega. Mature. Žao mi, ali tako je i onak većinom iskustvom mojih kolega, prijatelja je takvo, malo tko je čitao te knjige. A Harry Potter je knjiga koja je zapravo mnoge generacije uvela u čitanje, uključujući mene. To su knjige koje su u meni pobudile tu neku ljubav prema čitanju, zbog kojih sam pročitala mnoge knjige. Zato što je jednostavan jezik, primjeren za tu dob, zanimljiv i sa lijepom poukom na kraju šta god se sad dešava. Da, o tom nekom prijateljstvu, koliko te može daleko pogurati, općenito. Ima nice poruku. I da je majčina ljubav nepobjediva. Da, i općenito ta Snapeova isto ljubav, na primjer, prema Lily koja je potrajala, ne znam, milion godina, bukvalno. Naravno, mi nismo baš kompetentne osobe, s obzirom da smo mi 3 cis osobe, da pričamo o pravima trans osoba i slično, međutim,
mi kao takvi smo osjetili potrebu, s obzirom na ovaj Harry Potter boom u Hrvatskoj, a i šire, da nekako osvjetlimo i raskrinkamo to sve, a za neke ljude koji o tome uopće nisu informirani trenutno. Ali doskočili smo tome s obzirom da na internetu, Twitteru, YouTubeu i svuda i šire ima puno trans osoba i video eseja koje progovaraju o ovoj tematici, tako da smo izdvojili nekoliko od tih materijala. Da, konkretno bi govorili o video eseju YouTube korisnika Cops Hate Mo, koji je trans non-binary osoba. I ovdje možemo za početak pričati o tome kako će nam biti problematično referirati se o toj osobi, pošto Hrvatska nema te gender neutral imenice, pronouns, jel? Zamjenice. Dakle, u engleskom su tome doskočili sa they, them, a kod nas se to ne može koristiti jer vi već postoji kao, osim množine, postoji kao obraćanje iz poštovanja. Mislim da mi generalno u Hrvatskoj za puno stvari nemamo jezične kapacitete da bi mi u ovakvim stvarima mogli biti vrlo korektni, tako da mi ne možemo za neko koristiti zamjenicu ono. Da, to je stvar kod nas. Da. Mislim, općenito jezik je još u nastajanju, naravno mi moramo prvo uvesti u svoju kulturu, a onda tek u jezik, jer jezik se razvija kao i živi organizam. I tome se nas trove ne možemo se baviti time jer nemamo dovoljna znanja da bi smišljali nove imenice, pa ćemo se probati referirati što je više moguće ovim YouTube imenom, Cops Hate Mo. Dakle, Cops Hate Mo je objasnio u video eseju koji je 30 minuta dugačak, ko voli pogledajte, jer je dobar i zanimljiv i edukativan. I pošto je tako dugačak, nećemo govoriti o svemu o čemu je govorio Cops Hate Mo. Dakle, Mo, ta osoba je napravila deep dive u povijest JK-ne antitrans kampanje na Twitteru, na Twitteru uglavnom, što znači da to nije prvi put da je iskazala svoja terfistička stajališta, samo je recimo ovo najglasniji primjer koji se desio. Dakle, imala je knjige 2015. i 2017. konkretno The Silkworm i Career of Evil, što jesu knjige i ne mora se sve shvatiti doslovno iz njih, ali u njima je opisivala trans ljude na način da se čitatelj ne bi osjećao suosjećajno prema njima, recimo to tako, najkraće. I onda zatim 2018. Je lajkala tweet koji se na trans osobe referira kao muškarce u haljinama. Ona je to pak objasnila kao da je slučajno lajkala i rekla kao to je zato što sam stara, okliznuo mi se prst, što je svakako moguće, ali može i biti spin na stvarnost nakon mnogih negativnih kritika pratite. Također ona je na Twitteru followovala u lipnju 2019. Magdalene Burns, koja je izrazito otvorena antitrans osoba i nazvala je Blair White jednu trans youtubericu, muškarcem i slično, tako da mislim da naznake su postojale za tendenciju J.K. Rowling da bude vrlo antitrans, to jest da jest. Predstavnici J.K. Rowling su taj cijeli, ajmo reći, mali skandal pokušali ušutkat argumentom da ona prati Magdalene Burns jer voli slijediti ljude koji su zanimljivi i thought-provoking, kao tjeraju na neko provokantno mišljenje, kontroverzno. Ali ne nužno kao jer se s njima slaže. Mislim, mi volimo gledat, stalkat ljude isto, čije nam je mišljenje zanimljivo, čak i ako se ne slažemo, čisto da ga hejtamo isto nekako. Da, čisto da se sam sebe stresiramo. Mislim, to je argument, ali opet kad ti se omakne
neki tweet koji je transfobičan i još plus pratiš ljude koji su TERF i identificiraš se kao TERF, mislim da je vrag odnio šalu što dalje smo vidjeli. Da, jednom je slučajnost, ali ovo je već pattern. Da. Sve do tada ljudi su otpisivali te naznake i vjerovali njenim predstavnicima šta god su govorili kao objašnjenja za njena mišljenja i praćenja, lajkanja na Twitteru, no kasnije u 2019. u prosincu priklonila se pokretu pod hashtagom I stand with Maya. U Britaniji 2019. Maya Forstater se žalila Central London Employment Tribunalu jer joj nije bio obnovljen ugovor jer je na Twitter profilu izražavala ekstremno antitrans stavove. Bila je tax expert, dakle stručnjak za poreze za Center of Global Development, tvrtka koja se zalaže za smanjivanje siromaštva i nejednakosti. U taj koš spada i današnja tema. Znači, zanimljivo je u biti da ona nije bila otpuštena kao zbog samih vjerovanja koje je imala, nego zato što je objavila na društvenim mrežama, a ta kompanija u biti se vodi drugačijim načelima. Znači, ok, ona je mogla zadržati te stavove za sebe, ali u biti nije smjela iznositi u javnost kao takva zaposlenica te tvrtke koja je totalno u drugom smjeru što se tiče načela po kojima posluju. Taj slučaj je u biti otišao i na sud i sudska presuda je u biti glasila da Forstater's bigotry was incompatible with human dignity and fundamental rights of others. Znači, sa svime onim za čime se zalaže tvrtka i općenito ljudska prava, svi znamo konvenciju o ljudskim pravima i sve ostalo. Tako da, eto, imamo i taj slučaj. A što se tiče podrške J.K. Rowling za pokret u hashtag I stand with Maya, izbacila je tweet koji je glasio Dress however you please, call yourself whatever you like, sleep with any consenting adult who will have you, live your best life in peace and security, but force women out of their jobs for stating that sex is real. I onda I stand with Maya and hashtag this is not real. U principu ona tu implicira da ti možeš raditi šta god hoćeš, ali nikad nećeš biti prava žena. I to u zadnjoj rečenici ovog tweeta apsolutno krivo interpretira, te tu je ovo je apsolutno ono školski primjer TERF tweeta. Tu se u biti vidi koliko je ona nije upućena u tu temu ili ne želi biti upućena, jer trans ljudi ne negiraju rod kao takav i postojanje istog, nego oni dakle se osjećaju kao da ne pripadaju tom rodu, to jest biološki u tom tijelu u kojem su rođeni, oni psihički i biološke komponente njihove znači su različite. Ja se mogu osjećati kao muškarac i nije bitno jesam li ja biološki žena. Tu ispada kao da ja govorim rod ne postoji, ja doslovno sam hladnjak. Kao ono... Mislim, budimo realni. Tako ispada, da. I sad se ona brani, dakle, i taj slučaj je završio, nije bilo veće kulminacije od toga, a u sadašnjim tweetovima, u raspravi koja je uslijedila, ona konstantno napominje kako je čitala brojne radove, knjige, savjetovala se sa stručnjacima da potvrdi svoja mišljenja. Što onako, ako ti čitaš knjige o nečemu i čitaš radove, pa da li ti to čini stručnjakom za tu stvar, za tu temu? A i gledaj, znaš koliko radova imaš koji su osporeni 300.000 puta, tipa teksaško istraživanje i slično, koje sva stvarno prvenstveno cijelu LGBT populaciju stavlja kao mental illness. Da, i opet gledaš naravno da ne možeš izolirati znanstvenike koji su to i koja je njihova motivacija uopće za istraživanje. Ti moraš prvo isto gledati ko je radio to istraživanje. Tako je, i u koje doba je to rađeno. Naprimjer, da li su to radovi iz 60-ih i 70-ih gdje se doslovno eksperimentiralo sa svime mogućim i nemogućem i osuđivalo sa sve moguće i nemoguće. Da, drugi su etički principi i sve, i druga su vremena, znači nema... Treba se odnositi jako kritički, posebno kad imaš toliku publiku, kad ti tweetaš nešto, kad utječeš na ljude i kad imaš odjek koliki ona ima. Tako je, prvenstveno. A drugo, mislim, živimo u razdoblju interneta, tebi su doslovno ti svi radovi i sve te informacije dostupne ovako.
Tako da, meni mislim da vrlo lako ti nađeš da je neki rad osporen ili da je star 1500 godina. Meni to zvuči kao oni bukvalisti, ljudi što mi zovemo boomeri, tlakaši, pročita i bukvalno shvati sve as it is i ne razmišlja o tome i kao, eto, to je crno na bijelo. Da, doslovno uklesano na kamen i to je to. Tu se vidi nekako koliko ona nije prilagođena vjerojatno vremenu u kojem živi, jer... Ali to ju ne opravdava. Ne opravdavaju definitivno, jer ona je u javnom prostoru, ona ima ljude, ona ima PR-ovce, ona ima cijeli tim iza toga. A i meni isto zanimljivo kako njezin publicist ili neko uopće dopuštaju njoj da to radi. Mislim da je stvar u tome, jer i negativni odjek je odjek, znači... Da, ali dugoročno gledano, ovo njoj će samo naštetiti, to nje ne može... Ona nije redeemable character u ovom svijetu trenutno. Do 2020. je bila i sad nakon ovog više nije redeemable. Mislim, gledaj, s obzirom da mi ovdje spominjamo i naše krajeve i Hrvatsku i slično, ona ovdje ne da je redeemable, nego ona nije problematična. U kontekstu našeg društva ona nije problem, ona je zapravo jedna normalna katolička, svedena žena, autorica, majka, ne znam koliko djece, nebitno, super divno, krasno. Tako da ona je ovdje heroj, a tamo je zločinac. Dobro, da, i definitivno mislim da ništa ne može ruinat Harry Pottera, jer to je neko djelo koje je nastalo prije svih tih ispada, ali njezine buduće knjige koje će izlaziti, znači koja je šansa da se proslavi puno manja i definitivno ne znam koliko će u budućnosti uspjeti da toliko još očara ljude. Ja nekako imam osjećaj da je ona doslovno, mislim, ona to misli cijeli život vjerovatno. Ona nije sigurno čitala radove ko što kaže i ne znam, iako je čitala, onda je čitala neke dno dna Bože sačuvaj. Ona je to mislila cijeli život, ali mislim da sad može lajati o tome isključivo zato što je vjerovatno akumulirala dovoljno sredstava novčanih i svih mogućih ostalih da ju boli briga. I sad će samo možda je onak bila u karanteni i onda ju to udarilo na glavu i malo je otišla. Nismo popili lekić. Kao dosadno mi je karanteni, neki idem googlat o transrodnim ljudima i čitat radove iz Texasa iz 60-ih. Dosadno žena ili nemaš pametnija posla. JK... Rekla bih da je njen najveći problem trenutno što se zatvara u taj svoj neki bubble, okružuje se krugom yes people-a, znači ljudi koji za nju navijaju, koji joj ne govore, koji se ne suprotstavljaju, neće oni njoj reći ti si u krivu. Ona je njima šefica, to jest ona je za njih, za svoje publiciste i predstavnike zarada i neće oni se njoj usprotiviti. Na Twitteru se aktivno zatvara u taj krug i blokira transrodne ljude. Jedan od primjera je Juno Birch. Da, jedan simer, youtuber i slično. I drag queen između ostalog i trans osoba. Sve u jednom. Juno Birch je trans žena, ujedno i drag queen. Nebitno čim se bavi, bitno je to da ju je JK blokirala s Twittera. Ko zna koje još ljude koji nisu to u javnost pustili. Moe to zapravo lijepo sažima i kaže kako antitrans ljudi nemaju prave argumente pa ih izmišljaju. Naprimjer, JK koja kaže da trans ljudi negiraju postojanje spola, Moe na to kaže da to nije istina. Nitko ne tvrdi da spol nije stvaran. Naravno da je, to je jedna od stvari koja te čini trans. Trans znači da tvoj identitet ne odgovara onome s kojim si se rodio. Ako spol nije stvaran, nisu ni trans ljudi, tako da ga oni prvi neće negirati. I još je zanimljivo što ona u jednom od ovih novih tweetova, ovih o kojima polemiziramo, govori da if you were discriminated, I'd march with you. Pa i trans osobe jesu diskriminirane upravo od nje. Upravo i tim tweetom i tom rečenicom. U principu onda je to jedna vrlo vidljiva crta kod JK, ta njena inkonzistentnost i totalno kako vjetra zapuše, tako. Mislim, kako ćeš march with someone who's discriminated, ako ti si diskriminator. To liči na paranoidnu šizofreniju. Apsolutno. Također je youtuber kojeg spominjemo već kroz cijeli podcast, Moe, analizirao njen Turf Wars i sve kao radove koja ona tu nešto citira i polemiše i saznali smo da je apsolutno u krivu što se tiče svega. Naprimjer, jedna od točaka koja ona kao ističe problematično da bi se mogla događati je da će javni WC postati opasnost za žene, s obzirom da ona smatra da
trans osoba, to jest trans žena je samo muškarac obučen u ženu koji sa namjerom da napada druge žene ulazi u WC, u javni WC i tamo radi problema. Definitivno, apsurdno, da. Ja ću, dakle, mijenjati spol samo zato da mogu napastovati nekog, znači, the ultimate predatorial mastermind. Doslovno, mislim da to niko nema vremena da takve stvari radi. Doslovno, da. Mislim, niti neko ide u transition i sad da njega u transition motivira da on ide napada druge žene, mislim, ne. Da uđe u njihov safe space, ajmo reći, jer kao WC je neko mjesto gdje si ti ranjiv, ajmo. Ali mislim da JK ne shvaća da su trans osobe koje nemaju, mislim, generalno loše namjere s obzirom da one se fokusiraju na sebe, ne na druge. Jer promjena je isključivo na njima i u njima, a drugi ljudi su sekundarni ovdje. Da, ili podrška ili podrška ili JK. Da, doslovno. Postoji čak studija s Williams instituta u UCLA School of Law koja je zaključila da nema dokaza da postoji opasnost od trans ljudi u WC-ima. Naime, ljudi poput JK vole isticati izolirane i malobrojne slučajeve kako bi poduprli svoje tvrdnje, a ovakve studije zanemariti. Studija je otkrila da naprotiv trans ljude se češće verbalno i fizički napada u javnim WC-ima, ako išta. Ma ne u javnim WC-ima da i god. Da, čak ne postoji ni mjesto ni vrijeme, stvarno. I zabrinuta je zbog velike eksplozije mladih žena koje žele obaviti prijelaz, ali i onih koji žele obaviti detransition, znači obrnuti prijelaz, koje nisu bile zadovoljne s tranzicijom. Ona govori o tome kao o nekakvom trendu, zanemarujući da uslijed povećanja informacija i resursa, kao i mladih koji istražuju svoje identitete, ovakav porast je normalan s obzirom na vremena. Nije isto biti rođen u 60-ima kao JK, tada toga nije bilo toliko. Nije postojao jezik kojim bi se objasnilo to što te osobe osjećaju, ali to ne znači da se nisu tako osjećale i tada, kao i sada, kada imamo sva bespuća interneta za informiranje, pokazivanje transpozitivnosti i taj rast je prirodan. Da, definitivno mislim i, na primjer, ko je pogledao film Dankinja i tako gleda neke youtubere koji su trans. Na primjer, ja sam gledala Chloe Arden, ja isto nisam, mislim, kad je to prije možda 3 godine sam počela gledati, ona je mlađa od mene, 97-98 godište. Ta cura doslovno, to jest ona prelazi male to female i cijelo taj njen put je bio prikazan i koliko ona u biti imala i psihičkih problema, imala je podršku obitelji sve, promijenila je škole, na primjer, i tako neke stvari i rezala se doslovno jer je imala toliko psihičkih problema u tušu, po bedrima i u biti tu ti dobiješ neki insight. Ako si ti malo empatična osoba i ako uđeš u taj neki svakodnevnicu takve osobe, ti možeš razumjeti zašto, kako je toj osobi, zašto je to radi, zašto ide male to female, female to male, nebitno, ili čak kad neko ide u detransition. Ima toliko i youtubera koji su radili detransition, ne puno, ali objašnjavaju razloge i mislim da ona bi trebala u biti pokušati shvatiti te ljude, napraviti platformu gdje oni mogu predstaviti svoje probleme, kako je njima u dating life, kako je toj curi, na primjer, da dođe i kaže dečku, boji se doslovno da bude pretučena. Da, što se nažalost dešava ja sam trans i ne znaš kako će neko reagirati. Možeš se samo nadati da te neće prebiti, morat ćeš se nalaziti na mjestima gdje ima puno ljudi, na primjer na dejtu gdje želiš nekom to reći. Mislim, takve stvari su puno važnije za zajednicu nego da pričamo o nekim ugrozama navodnim kojih ni nema. Kad smo kod detransitioninga, JK predstavlja kao većinu ljudi koji žele taj obrnuti prijelaz, da oni to žele zbog negativnih reakcija okoline i da oni su to stvarno zažalili, a zapravo su takvi ljudi u manjini. Kad si spomenula youtubere, meni je na pamet pao Miles Chronicles, youtuber, znači trans muškarac, koji nije išao u detransitioning, ali prestao sa gender therapy, sa hormonima, sa testosteronom, zato što je negativno
utjecalo na njegovo tijelo. Dobio je akne kakve se ne viđaju svaki dan, velike, duge zdravstvene probleme i jednostavno zaključio, ok, ja sam muško, ali eto, imat ću ipak do kraja života menstruaciju jer drugačije ne ide, inače stavljaš svoje zdravlje na štetu, ali to nije ni na kojoj razini promijenilo kako se on osjeća. Da, on je i dalje muškarac. Također u 2018. studija je izraz Rapid Onset Gender Dysphoria, koja govori da se disforija razvija u kontaktu sa transvršnjacima i na društvenim mrežama, te su autori ispričali LGBT zajednici, oni su se na kraju ispričali LGBT zajednici jer su te tvrdnje davno demantirane, ali ih JK sada ističe kao točna, znači biti trans nije zarazna bolest ili kako je ona zamislila to sebi u svojoj glavi, da ako ja provodim vrijeme sa određenom osobom bilo koje vrste, nebitno da li je to osoba trans, hetero, bi, gay, nebitno, da ja kupim karakteristike te osobe. To ne mijenja to što ti jesi. To i Mo kaže kako većina ljudi koje zna su hetero i cis. Realno većina ljudi koje mi znamo su hetero i cis. A Mo je trans i bi. Dakle, to nema nikakve veze. To ne mijenja kako se Mo osjeća i nema nikakvih utjecaja. Konzervativni mediji su se jako uhvatili za ovu studiju kako bi poduprli JK, a već za tjedan dana od objavljivanja je predloženo istraživanje problematike metodologije. Naime, metodologija je bila tako da su podaci i ankete prikupljani isključivo s antitransnacijom. Jezivo. I onda se ona metodologija koja ne drži vodu, svi koji znaju ima ovo... Kada su namještena studija, bukvalno. Da, namještena studija. Koja podržava antitrans stavove u biti. Tu ona kao ide s time, dobro ima toliko faktora koji utječu na nas kako odrastamo i sve to, ali nigdje apsolutno nije dokazano, niti ako ti imaš gej roditelj ili nešto koji te odgajaju da ćeš biti gej ili bilo što drugo. To su sve argumenti koji samo idu baš sa tim ciljem, znači antitrans, anti-LGBT, te različite grupacije koje iznose i plaćaju doslovno da bi pokosili sva prava ljudi koji su LGBT, IQ. Doslovno to je situacija gdje se te sve ljude žele staviti u građana drugog reda. Da. Gdje, nažalost, u većini država jesu. U zakonskim okvirima, apsolutno. Da. Takvi stavovi u biti služe samo širenju neke određene mržnje, hostile, znači negativnom ponašanju ljudi prema ljudima koji su dio te zajednice i te manjine, a zna se da su i žene manjine i žene su manjina i danas. Žene su dugo bile gledane kao građani drugog reda, da plaće još uvijek jesu. Tako je, u nekim aspektima manje plaće, znamo svi da žene dobivaju. I zato je zanimljivo kad JK koristi kao argument to da je ona bila žrtva seksualnog i domestic abuse, jer realno to i trans ljudi svaki dan doživljavaju u velikoj mjeri. Da, naravno i žene, ali i trans ljudi pogotovo, jer se oni biološkim svojim nekim odlikama razlikuju od cis žena ili cis muškaraca. I Mo tu u biti taj argument na neki način osporava, s tim da u biti se tako nešto ne može koristiti kao oružje protiv trans ljudi, jer taj neki strah, JK-in strah da puštanje trans žena u javni prostor namijenjen ženama, puštaju u taj prostor sve muškarce koji mogu ili imaju neku namjeru da naude ženama, To je po njenom citatu, ona je to napisala da je to jednostavna istina. Ona je, znači, dala argument koji je neki kao aksiom koji bi mi morali prihvatiti, samo it's the simple truth, kao vjerujte meni na riječ. A ona je sebe smatra kao, kompetentna. oprosti da vjerujemo tvojoj paranoidnoj šizofreniji. Tako nešto, to prihvaćanje kao te neke istine, Mo osporava s tim da, naravno, da bi trans osoba bila priznata kao svoj pravi spol, muškarac ili žena, to je dug i jako zamoran proces dobivanja te potvrde koja to potvrđuje, znači sve psihologe, doktore, medicinske preglede morate proći, to je jako psihički, financijski zamorno, znači u određenim državama gdje nema
mogućnosti da se to učini uz neku pomoć države, osiguranje je različito u različitim državama. I taj trans panel mora u biti ocijeniti da je sve ispravno, da vi stvarno jeste, stvarno imate tu disforiju, neslaganje bioloških i psihičkih faktora. Da uopće dođe do tog dijela, aplikant mora imati bar 2 godine social transitioninga i medicinski mu mora biti dijagnosticirana disforija, moraju biti punoljetni i moraju se složiti da će tako živjeti do kraja života, da neće učiniti detransitioning. Dakle, muškarac u haljini nije isto kao i trans osoba. I da spomenemo najnoviji roman koji je sada izbacila nakon svih ovih Twitter tvrdnji i izražavanja antitrans stavova, gdje ona piše pod pseudonimom Robert Galbraith i pod tim pseudonimom je izbacila knjigu u kojoj je glavni negativac, serijski ubojca, koji se oblači u ženu kako bi tamo našao svoje žrtve. Ali, naravno, nije trans, nego to mu je samo maska da dođe do svojih žrtve. Zanimljivo je, na primjer, što ona piše pod tim muškim pseudonimom i općenito JK je nešto neutralno. Mi ne znamo automatski po toj skraćenici radi li se o ženi koja je napisala Dobro, znaš šta, to ti je obrazloženo zašto je ona odabrala to i to mnoge ženske spisateljice rade. Da, odavna, jer žene nisu prije bile toliko priznate kao muškarci, pogotovo u književnosti, politici i ostalim sferama i onda su... I stvarno su istraživanja pokazala da ćeš prije pokupiti knjigu koju je napisao muškarac nego koju je napisala žena. Jer onak, ako je knjigu napisala žena, to ti je automatska asocijacija da je to neki ljubić. Jer kao žene su naravno nesposobne za priču o ičemu drugome i onda se mnoge spisateljice, ne samo JK, odlučuju na pseudonime, skraćenice. Doduše, ovaj Robert pseudonim je odabrala zato da bi mogla pisati bez da se povezuje konstantno s Harry Potterom, to je druga stvar. Ali zanimljivo, mogla je odabrati ženski pseudonim, što se toga tiče. Što se ovog JK tiče, to nam je tema mizoginije koju ćemo zasigurno obraditi u jednoj od budućih epizoda. Da, internalized misogyny, definitivno. Kad uzmemo to sve u obzir, sve te argumente i sve te stavove koji su izneseni i pogotovo tu knjigu koju je napisala pod muškim pseudonimom, zanima me je li to redeemable, da li će ona biti cancelana, da li će njezina dijela biti cancelana, šta mislite? Da, cancel culture će svakako biti, spoiler alert, tema idućeg podcasta. Iskreno mislim da ona... Cancelana će biti ona, ali Harry Potter kao takav mislim da ne može biti cancelan, s obzirom da se radi o književnom dijelu koje nije ni za šta krivo, već je kriv samo autor tog dijela. Mnogi ljudi su na Harry Potteru izgradili čitave karijere, uglavnom putem interneta, youtuberi, i sada odustaju od njega, prebacuju se na neke druge teme i to će im zasigurno zasmetati u njihovim prihodima. Sigurno će ih ljudi prestati pratiti jer su ih pratili samo zbog Harry Pottera i sad im te neke druge teme neće biti zanimljive. A postoje i oni koji nekako uvijek izbjegavaju njeno ime i pričaju o priči kao da ona ne postoji, kao da... ne kao da ne postoji, nego acknowledgeali su ju u jednom videu da je ona rekla to što je rekla i idemo dalje, pa ne možemo sad odustati od cijele karijere. Jedino što vidimo da se sad Fantastic Beasts doslovno raspada, Johnny Depp... to je i on je cancelan, nema ko nije cancelan. Fantastic Beasts ima svojih problema kao franšiza, ali ja mislim da neće prestati raditi, normalno da će nastaviti. Možemo reći da je Fantastic Beasts bilo nešto što smo se mi nadali, produžetak tog svijeta, tog insighta, ko je Nagini, otkud je Nagini smo doznali. Uveli su nam neke nove zanimljive likove. Vladog Dumbledore i slično. I onako iz nekog vremena prije Harry Pottera i u biti mi smo se nadali, svako ko voli Harry Pottera nadao se da će tu naći neki produžetak tog magičnog svijeta, ali tu su se isto pokrenuli neki određeni
problemi. Tako da, budućnost tog serijala, filmova i knjiga nam je definitivno na klimavim nogama. Taburea. Na klimavom tabureu je. Na klimavom tabureu je. Ali da, što se tiče Harry Pottera, ja mislim da definitivno nije ugrožen, jer dok je djece koja će čitati, dok je nas koji smo odrasli na tome, dok je na kraju krajeva televizija koja kupuje licence i filmove, prikazuju ih, dokle god je to u našoj tradiciji, pred Božić gledaš Harry Pottera isto ko sam u kući, gledaš ga svaki put iako znaš doslovno od rečenice do rečenice. Znaš što mi je jedina fascinantna stvar? To što Harry Potter smatramo božićnim filmom. A znaš šta, ova prva dva imaju jako Christmas vibe i to ne mora biti da je slučajno zato što Chris Columbus je prva dva režisirao isti čovjek koji su samo u kući. Da. Tako da eto, to ne treba biti slučajnost. Da. Nisam znala. Da, ali volim kad dođemo pred kraj Harry Pottera, tamo onako, ne znam, prva, druga adventska nedjelja, ne znam, na Gini ubija tamo, pola sela izlazi babi iz usta. I to je apsolutno božićni vibe. Ali Chris Columbus, Christmas majstorica, uvuko se u sve domove pred Božić, doslovno sa svojim filmovima. Kao iskreno Mariah Carey u filmskoj industriji. All I want for Christmas. Mi se u suštini najviše nadamo da smo vam uspjeli malo dočarati to što se dešava i to o čemu se, pogotovo u hrvatskom javnom prostoru, apsolutno ne polemizira. Tako da ako ste išta novo naučili od nas ili ako smo vam otvorili oči što se tiče nekih stvari vezanih za JK, to je nama, ajmo reći, i bila emisija i zadovoljni smo ako iko iz ovog podcasta iznese nešto pametno. Ako ništa drugo, barem kritičko razmišljanje o autoru koji je problematičan i njegovom neproblematičnom dijelu, barem nekog od njega. I svakako možete nas zapratiti na našim socialsima, na Twitteru smo, na YouTubeu smo, na Instagramu i komentirati šta vi mislite o tome i najavili smo naravno sljedeću temu Cancel culture. Tako je. Di ćemo malo više polemizirati o ovakvim slučajevima, kao što je JK, ali malo bliže našoj publici, tipa youtuberi, glazbenici, tamo. Mislim da će to biti jedna vrlo interesantna epizoda, puna prevrata. Puna skandala. Skandala, apsolutno. Skandali nas prate u korak. Uvijek. To bi bilo to, narod. Kao, pozdravljamo vas. Bujrum na naše društvene mreže, slobodno komentirajte. I volimo čuti vaše mišljenje. I prijedloge za buduće teme, naravno, možete napisati u komentarima. Pohvalite nas, vrijeđajte nas, sve nam to diže I hvala Daj šta daš. Hvala našem producentu Aleksandru, bez kojeg... Tako je, koji je radio i džingl i koji nam upravo trenutno pomaže u snimanju ovoga. Bez njega ovo bi bilo ne nemoguće, ali teško moguće. Ćao! Ćao!